Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu nasta'inuhu nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Shalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita manjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada tengah hari ini dapat sama-sama kita berkumpul berada di Masjid Jimat Soleh. Mudah-mudahan kita diberikan kekuatan dalam kita beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah. Alhamdulillah, kita diam tak diam kita akan memasuki bulan, dikatakan bulan Dzul Hijjah. Jadi sebelum itu kita akan bertemu dengan apa yang kita sebut sebagai bulan haji, yang terdapatnya mereka yang ada peluang ataupun ada masa dapat melaksanakan ibadah tersebut. Inilah salah satu daripada keutamaan kita sebagai orang Islam yang ada kemampuan menjadi rukun yang kelima yang telah diwajibkan sekurang-kurangnya seumur hidup sekali. Maka dari itu, bagi mereka yang mungkin belum ada peluang untuk pergi, maka kita pada kali ini disuruh daftar. Sekarang daftar bukan kita dapat pergi segera, kita kena tunggu giliran masa untuk kita dapat melaksanakan ibadah ataupun amalan mengerjakan haji tadi. Bahawa sungguhnya haji adalah satu rukun yang penting bagi mereka yang berkemampuan. Kemampuan dari sudut apa? Keuangan, kemampuan dari sudut kesihatan, dan kemampuan dari sudut pergi ke tempat yang telah ditetapkan di sini. Sebab itulah Allah Taala memberikan jalan atau ruang, sama ada menaiki kenderaan, penerbangan, dan kalau dahulu hanya menggunakan kapal, tapi hari ini sudah ada kemudahan-kemudahan yang memungkinkan kita sampai ke sana lebih awal, 9 ataupun 8 jam. Jadi inilah setiap individu Muslim yang sudah mukallaf ataupun akil baligh amat-amat dituntut untuk melaksanakan. Maka dari itu berebutlah peluang ini. Jadi kalau kita sudah letak nama saja ataupun sudah daftar nama untuk pergi, itu dah kira dicatatkan oleh Allah Taala sebagai kita ni sudah ada cita-cita ataupun kita ada usaha untuk pergi. Cuma masa tak nak mengizinkan, kita kena tunggu giliran. Maka mereka yang mungkin ingin melakukan ataupun melaksanakan haji yang kedua, bukan tak boleh, tapi sekurang-kurangnya kalau mengikut hadis Rasulullah SAW, selepas 5 tahun. Kenapa? Kerana kita tahu ibadah haji hanya sekali dalam seumur hidup. Bila ada sebagian orang mengatakan mungkin haji yang pertama yang dilakukan tu tadi tidak mungkin ada kekurangan dan juga ada kesilapan, dia nak perbaiki. Jadi di sinilah timbul untuk pergi menghadap ataupun mengerjakan ibadah haji. Rasulullah SAW pernah mengingatkan 3 perkara. 3 perkara apabila kita melihat saja diberi pahala oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Salah satu 3 perkara tadi, yang pertama, apabila kita berada di Masjidil Haram, kita menghadap Kaabah tadi. Menghadap Kaabah saja sudah mendapat pahala. Apalagi kita melaksanakan ibadah-ibadah yang berdekatan dengan Kaabah itu sendiri. Itu yang pertama. Yang kedua, kita memandang kedua wajah ibu bapa kita, itu juga diberi pahala. Tapi jangan asyik pandang saja. Kita sebagai orang Islam ataupun anak bertanggungjawab ke atas ibu bapa yang mungkin yang sudah uzur, tak mampu untuk bekerja, untuk memberi sumbangan. Itu menjadi satu kewajipan mengikut kemampuan kita.
Pandang, pandang juga. Tolak pun tolak juga. Yang ketiga, kata Rasulullah SAW, bila kita pandang pun dapat pahala, ialah kita melihat Al-Quran, memandang Al-Quran. Kita buka Al-Quran, kita pandang pun sudah dikira dapat pahala. Apatah lagi kita membacanya, kita memahami apa yang terdapat dalam Al-Quran tersebut. Nah, ini pandangan, 3 pandangan. Jadi kalau inilah yang memberikan kelebihan tentang pandangan-pandangan yang baik tadi, maka jangan kita lepaskan peluang tersebut. Bagi mereka yang punya ibu bapa, sering-seringlah ziarahi mereka, jenguk mereka, pandang mereka, tolaklah apa yang patut, kerana itu semua adalah ibadah. Begitu juga dengan kalau kita ada kesempatan untuk baca Al-Quran, jangan tidak kita lupa. Malahan dalam duduk dalam majlis ilmu ni juga, kita mendengar ayat Quran dibaca, hadis-hadis dibaca, itu juga termasuk bukan saja pandangan, tapi pendengaran. Hati kita kalau kita dengar penuh khusyuk, pahalanya begitu besar sekali. Dalam hal yang berkaitan tentang menuntut ilmu tadilah. Di sini kalau kita lihat dalam bulan haji terdapat satu amalan yang tidak boleh kita lupakan, iaitu rebutlah kelebihan puasa pada puasa sunnah pada hari Arafah. Sebab itu kalau kita lihat umat Nabi Muhammad SAW amat beruntung. Kenapa? Kerana dikurniakan banyak keistimewaannya. Antaranya pengkhususan puasa sunat pada hari Arafah, yang mempunyai keistimewaan yang begitu besar bagi sesiapa yang mengerjakan puasa tersebut. Jadi kalau puasa, kalau hari raya jatuh pada 15 Oktober, maka kita disunatkan 15 Oktober, jadi kita disunatkan puasa pada 9 Zulhijjah, ini pada hari Arafah lah, ini pada 14. Sebab itu kalau kita lihat, manakala puasa pada hari Arafah ialah puasa sunat yang dilakukan pada hari yang ke-9 Zulhijjah, hukumnya adalah sunat muakkadah bagi orang yang tidak mengerjakan haji, tidak musafir dan tidak sakit. Jadi kalau kita lihat, ia jatuh pada 14 Oktober lah. Kalau 15-nya ialah hari raya haji. Sebab itu manakala orang yang mengerjakan haji tadi tidak disunatkan untuk berpuasa pada hari tersebut, walaupun dia berkeupayaan untuk melaksanakan puasa tadi. Kenapa? Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri tidak berpuasa ketika baginda wukuf. Ini daripada Ummu Al-Fadl bin Al-Haris radhiyallahu anhu.